Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit ukiut marluk qaangiuppata naammassippata inuit amerlanerujussuit angallatilernissat naatsorsuutaavoq. Mittarfissuartaarnissamulli nunarput suli piareeqqanngilaq. Taama attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen naliliivoq. Uanga nassuerutigissavara piareeqqasutut nunarput isikkoqanngilaq. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata kunngeqarfimmi Danmarkimi ukiuni 50-ini dronningiusimanerata nalliuttorsiutigineqarnera aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlutigu ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nuummi Ilulissanilu ukiut marluk qaangiuppata mittarfissuartaarnissamut nunarput suli piareeqqanngilaq. Taama attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Taassuma neriniartarfiit akunnittarfiillu amigarnissaat taamatullu illoqarfinni mittarfissuaqarfiulersussani inuit tattoqisaatilernissaat ernumanartippaa. Nuummi mittarfittaasaq qulaaniit ima isikkoqalereerpoq. Ilulissanilu mittarfittaasaq aggustimi ima isikkoqalereersimavoq. Mittarfissalli taakkua qilanaarineqarsimaqisut ukiut marluk qaangiuppata piareernissaannut nunarput piareersimanngilaq. Uanga nassuerutigissavara piareeqqasutut nunarput isikkoqanngilaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassat pilersaarutit malillugit 2024 naajartornerani atulissapput. Taakkua miffigineqarsinnaalerlutillu qangattarfigineqarsinnaalerpata inuit amerlanerujussuit angallatilernissat naatsorsuutaavoq. Naalakkersuisullu maannamut piareersaatit naammagisimaanngilaat. Sanaartorneq akunnittarfinnik neriniartarfinnillu annertuumik pilersaarusiorfigalugu massakkut aallarnisaqqapallattariaqarpoq. Taamaalilluta tattoqisaanneq annertooq massakkut soorlu aasaanerani maani Ilulissani piusimasoq ajornartorsiut qaangissagutsigu. Ilulissat takornariarpassuaqartarpoq. Unnuiffiusinnaasut aasap aallartilaarneraniit ukiarneranut tamarmik ulikkaaqqasareerput. Akunnittarfiit neriniartarfiillu amerlanerulerpata nunarput piareeqqasutut aatsaat nalilersinnaalissallugu naalakkersuisup aamma oqaatigaa. Taamaattumik namminersortut nunatsinni ingerlatseqatigiiffiillu assigiinngitsut ineriartortitsinissaat nukingernarpoq. Ukiulli marluinnaat iluani sanaartukkat angisuut soorlu neriniartarfiit akunnittarfiillu naammassineqarsinnaanerat piviusorsiunngilaq. Nunatsinnimi sanaartorfinni suliaqartut sulisussameereerput. Namminersortut naalakkersuisut amigaataanik tassa neriniartarfinnik akunnittarfinnillu pilersitsinngippata qinikkat nalilersueqqinniarput. Namminersortut pilersitsinngippata taava politikkikkut aamma nalilersueqqittariaqarpugut taama qanoq iliortariaqartugununa. Nuummi Ilulissanilu mittarfittaassat tamarmik 2200 meterisut takissuseqassapput 2024-llu ingerlanerani atorneqalernissaat pilersaarutaallutik. Angut 61-inik ukiulik Qaqortumi marlunngormalli ujaarineqartoq ajorani angerlarsimaffimminut utersimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit arfininngormat paasissutissiipput. Politiit ujaasinertik tallimanngornermi unitsillugu nalunaarutigaat, kisianni 61-inik ukiulik arfininngornerup ullaassaani angerlarsimasoq ajunngitsorlu politiit KNR-imut paasissutissiipput. Nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Nunaqarfinni qamutit motorillit ATV-t atorlugit assartuisoqakkajuppoq. Taakkuninngali ingerlatsissagaanni biilinut ingerlatsisinnaanermut allagartaqarnissaq inatsisaalluni. Piumasaqaat taanna nunaqarfiit peqatigiiffiata Kanunuup peerusuppaa. Taama peqatigiiffimmi siulittaasuusimasoq Uwe Villadsen KNR-imut oqarpoq. Taassuma siulittaasutut taartaa Karl Petersen peqatigiiffiup tamanna suli anguniagarigaa KNR-imut aamma oqaatigaa. Naalakkersuisut kissaat naammassiumallugu Danmarkimi assartuinermut ministereqarfik suleqatigiissitamik pilersitseqatigigaat attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Suleqatigiissitap allagartaqaqqusaanerup atorunnaarsinneqarsinnaanera misissussavaa. Politiimestereqarfik kommuninilu qinikkat qanimut suleqatigeqqissaarpagut, una qanoq oqaasertaleqqissaassanerlugu isumaqatigiissutigeqqissaariarlugu taassuma inatsisip aporfilersuutaasup peernissaanik suliaqaleruttorpugut, taama attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen oqarpoq. Jens Jakob Sandgreen Arctic Umiaq Line A/S-imi sisamanngorpat septembarip ulluisa 15-ianni atuutilertussamik pisortanngussaaq. Arctic Umiaq Line A/S-imimi maanna pisortaasoq Aviaja Lyberth Lennert Royal Arctic Umiaq Linep piujuaannartitsinissamik attaveqaqatigiinnermillu immikkoortuani sulinissani toqqarpaa. Nutaamillu pisortortaartitsinermi ingerlatseqatigiiffik nutarterneqassaaq piffissarlu tamakkerlugu pisortaqaqqilertussanngorluni. Jens Jakob Sandgreenip ajornartorsiutinik aaqqiiniarnermik nutaanillu inerisaanermik annertuumik misilittagaqarnini sullitallu sullinneqartarnerisa immikkut tappiffiginiarneqarnerat atorfittaaminut nassassavai. Taamaattumillu siulersuisuni isumaqarpugut mittarfinnik nutaanik pingasunik peqalernerani takornariaqartitsinikkullu periarfissat malunnaatilimmik annertusineranni Arctic Umiaq Linep siuttuuffiginissaanut piginnaasassat pisariaqartut pigigai, AUL-imi siulersuisuni siulittaasoq Verner Hammeken taama oqarpoq. Qaqortup akiani eqqakkanik katersisoqarmat aamakku katersorneqartut. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip nunatsinni immikkoortortaqarfiata aaqqissugaannik nunatsinni pinngortitami eqqakkat suminngaanneersuunersut pillugu suli misissuisoqarpoq. Ilisimatusartoq Hollandimeersoq nunatsinni eqqakkat suminngaanneersuusarnerannik misissueqataavoq. We first sorted all the litter into categories, and as you Siullermik eqqakkat immikkoortiserpagut, soorlu takusinnaagissi puiaasat immikkoortut, nerisassat puukui immikkoortut, puttasartut allunaasallu immikkoortut, ilaallu ilanngullugit. Ippassaq maanna eqqakkanik ulikkaarpoq, immikkoortinneqareerpullu. This one is produced in Greenland, so this one Eqqakkat suminngaanneersuusarnersut paasineqarnissaat pingaaruteqartoq Ilisimatusartoq Hollandimeersoq oqarpoq. And if, for example, most of this litter would be from other countries. Assersuutigalugu eqqakkat nunani assigiinngitsuniit maanga saavissimappata inuit maanngaanneersut iluamik susinnaanavianngilaat. Europamiullu eqqiluinnerunissamut pikkorinnerusariaqalissapput. Eqqakkat suminngaanneersuunersut uterfigeqqissavagut. Pipaluk Lynge Rasmussen WWF-ip nunatsinni immikkoortortaqarfiani suliniutinut ataqatigiissaarisuuvoq. Pinngortitami eqqakkat suminngaanneersuunersut pillugu misissuinerit siulliit Sisimiut Nuullu eqqaani aamma ingerlanneqarisimapput. Avatangiisitsinni suut saavittarnersut misissorpaat suminngaanneernersut. Taavalu kikkut eqqagarineraat. Paasisinnaanerussagatsigu qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugu. Soorlu uagut nammineq eqqagarugutsigit taava uagut iliuuseqarfigisinnaavarput. Qaqortullu akiani eqqakkat katersorneqartut 289 kiilunik oqimaassuseqartut suminngaanneersuunersut paasineqarpoq. Amerlanerpaat aalisarnermut atortuupput, allunaasat, qassutit, taava puttaqutit. Ilaqarpoq aamma puiaasakut, kontit puukui, sodavand puukui, nerisassat puukui, uulia puukui, safti puukui. Taava paasivarput tassa uagut nammineq eqqakkagut saavittarsimasut sinerissami. Aamma Nuummi Sisimiut eqqaanni aamma taamaappoq. Imaattullu pinngortitami amerliartuinnassanngippata qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip nunatsinni suliniutinut ataqatigiissaarisua isumaqarpoq. Kisianni ilaatigut soorlu tulukkat eqqaavitsinnut putooreriarlutik tigooraasarput. Eqqaaveqariaaserput aamma qiviarneqarsinnaavoq. Kisianni aamma soorunami uagut nammineq eqqaariaaserput, eqqakkat qanoq pinnittariaaserput aamma qiviartariaqarpoq. Oqartussaasut aamma kaammattorneqarput. Naggataatigut taava oqartussaasut kaammattorusunnarput eqqaaveqarnerup qanoq allanngortariaqarneranik qivialaaqqullugit. Sisimiut Nuup Qaqortullu eqqaani pinngortitami eqqakkat suminngaanneersuunersut pillugit misissuinerit naggaserlugit Qaqortup akiani sapaatip akunnerata siuliani eqqakkanik katersisoqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Хлопці, по-нашому. Слава Україні! Ukrainemiut nunallu præsidentia nuannaarutissaqarput. Russimmi tiguarsimasaat Ukrainemiut utimut saassussereerlutik aniguisillattaaleruttorpaat. Aniguisinneqartullu Ukrainemiut erfalassuanik ikkussiffigineqartartut assilisani takuneqarsinnaavoq. Nunallu annertungaatsiartoq Ukrainep kangisinnerusortaaniittoq russit tiguarsimasaat Ukrainemiut utimut saassussereerlutik aniguisissimagaat præsident Zelenskyp arfininngormat oqaatigaa. Рух наших воїнів на різних напрямках фронту продовжується. Sakkutuut sorsuuffinnut assigiinngitsunut suli ingerlaarput septemberillu aallartinnerani saassussigattali ulloq manna tikillugu nuna 2000 kvadratkilometerisut annertutigisoq aniguisipparput. Краще, що вміє. Показує спину. Sverigemi ippassaq qinersisoqarpoq. Nunasisullu pillugit isornartorsiuisut partiiat Sverigedemokraterne ajugaanissaat qinersinerup kingorna naatsorsuutigineqalerpoq. Taama Sverigemi qinersinermut kisitseqqissaarisut avammut nalunaarput. Maannakkulli kisitseqqissaartoqarmat kisitsisillu tamakkiisut aatsaat pingasunngorpat saqqummiunneqarnissaat naatsorsuutigineqarmat pissangattunnguaqarpoq. Parti Sverigedemokraterne nunap avannaani kangiatungaanilu qinersisartut pingajorarterutaannit taaneqarsimavoq, tassa 32,3 procentimik taaguunneqarsimagami. Kingullermik 2018-imi Sverigemi qinersisoqarnerani Sverigedemokraterne Sverigep immikkoortortaani Skånemi taaneqarluarnerpaanikuuvoq. Qinersinermilu talerperliuniat tassa tungujortut ajugaassappata Sverigedemokraterne politikkikkut toraagareerusutai naalakkersuinermi malinneqalissasut partiip siuttua Jimmie Åkesson taama ilaatigut oqaaseqarpoq. Tuluit dronningiata Elisabethip illerfia toqquianit Balmoralip illussaarsuanit ippassaq Edinburghip tungaanukaanneqarpoq. Nalunaaquttallu akunnerini arfinilinni ingerlanneqarmat innuttaasorpassuit dronningip illerfianik takunnikkusuttut imaaginnavipput. Dronning Elisabeth ukiuni 70-ini dronningioreerluni sisamanngormat toquvoq. Naggammillu angallanneqarnerata aallartinnerani takuniaasut killitsissimaqaat. I think it's just important to be here. Maaniinnissaq pingaartittorujussuuara, inuulluaqqunissaa aamma pingaaruteqaqaaq. Sivisoorsuarmimmi dronningiunikuugami isumaqartorujussuuvoq. Utoqqatserpunga. Kunngikkormiuleriinnassaagut, ataqqinartorsuaq dronning Margrethe aappaat kunngeqarfimmi Danmarkimi ukiuni 50-ini dronningiusimanera sapaatip akunnerata naanerani nalliuttorsiutigineqarpoq. Persuarsiorluni nalliuttorsiorneq aamma Kalaallit Nunaanniit qinikkanik erinarsortartumillu peqataaffigineqarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani Københavni inuiasaarpoq. Tassami kunngikkormiunik takunnikkumasut malinnaarrapput. Ukiunimi 50-ini kunngeqarfimmi Danmarkimi dronningiusimasoq nalliuttorsiutigineqarmat persuarsiutigineqaqaaq. Tamannalu malunnartinniarlugu nerersuaqatigiinnermi qallunaat erinarsortartut kiisalu Savalimmiormiup kalaaleqatittalu Julia Berthelsenip aliikkusersorpaat. Tamannalu misigisaq Juliamut immikkuullarissuuvoq. Qangal, qangal, qangal taamatut annilaangavunga. Ilumoortumik isiliivilluta tassajungaarama. Eqqarsarlunga naa aamma qanoq ingerlassava, eqqaamasassakkanik amerlallutik. Taavalu ila takutitsilluarusulluta. Soorunami. Kisianni nuanneqaaq, pikkunartorujussuuvoq nuannerlunilu. Dronning Margrethe aappaat ukiuni 50-ini kunngeqarfimmi Danmarkimi dronningiusimanera Det Kongelige Teaterimi, Københavns Domkirkemi kiisalu Christiansborgimi nerersuaqatigiinnermik nalliussineqarpoq. Sapaatiummallu naalagiaqatigiinnermi Inatsisartut siulittaasuat, Naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu Avannaata Kommuniani, Kommune Qeqertalimmi, Kommuneqarfik Sermersuullu borgmesterinik najuffigineqarpoq. Unnukkullu Christiansborgimi neriorsuaqatigiinnermi aliikkusersuisut ilagaat kalaaleqaterput Julia Berthelsen, savalimmiormiu Taatoor peqatigalugu Dronning Margrethe qaaqqusallu, kalaallisut, savalimmiormiusut qallunaatullu erinarsorfigaat. Taamatullu nunarput sinnerlugu peqataanini qujamasuutigaa. Misigisaq misilitarlu taanna tupinnarpoq. Qujamasunnarporlu assut, taamatut tassami qujamasuppunga. Unnuk taannarpiaq nunarput sinnerlugu scenemiikkama. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata ukiuni 50-ini kunngeqarfimmi Danmarkimi dronningiusimanerani nalliuttorsiorneq sapaatip akunnerata naanerani DR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, qujanaq isiginnaarassi, unnuk atorluarisiuk.